Autoridade Protesaun Sivíl fasilita workshop kona-ba komemorasaun Loron Mundiál Redusaun Risku Dezastre ba rekalibrasaun Estratéjia Nasionál tinan 5 Jestaun Risku Dezastre Timor-Leste. Atividade workshop ne'e realiza Hotel Timor, Colmera, tersa-feira, loron 29 fulan Outubru, tinan 2024. Sekretáriu Estadu Autoridade Protesaun Sivíl, Domingos Mariano, afirma, tuir relatóriu INDEX Timor-Leste iha katak Timor-Leste tama iha risku nivel médiu, enkuantu ba dezastre nian, Timor-Leste okupa pozisaun 75 husi nasaun 191 iha mundu. No kooperasaun Timor-Leste com grave liu iha kapitál sosiál, no menus liu iha kapasidade konstitusionál nivel infraestrutura iha risku dezastre nian. Bazeia ba dadus husi Banku Mundiál nian, hatudu katak Timor-Leste anualmente sempre lakon rikusoin por volta millaun 5.9 kauza husi dezastre. Hanesan rai nakdoko, an, rai halai, bee sa'e, tuir relatóriu Risk Index Timor-Leste, i Timor-Leste tama iha nivel ida, risku nivel médiu ba dezastre nian, no okupa ba dala 75 husi nasaun 191 iha mundu. No populasaun Timor-Leste vulneravel liu iha kapitál sosiál, no menus liu iha kapasidade institusionál, nivel infraestrutura iha risku dezastre nian. Ita hotu hatene, bazeia relatóriu Banku Mundiál nian, hatudu katak Timor-Leste anualmente sempre lakon rikusoin por volta 5.9 milhões de dólares por causa dezastre. E 4 de abril 2021 sai nu'udar referénsia no esperiénsia ba Timor-Leste i ba timoroan hotu, katak Timor-Leste lakon rikusoin por volta 45 milhões de dólares. No lakon de vida umana nian, ema timorense lakon por volta ema 45 por causa bee sa'e iha kapitál Dili. Enkuantu, tuir Prezidente APC, Zezuño dos Reis, loloos Loron Mundiál Dezastre Naturais nian realiza loron 13 fulan Outubru, maibé muda fali mai ohin loron tanba iha preokupasaun barak. Nune'e, ho workshop ida-ne'e atu halo Konsellu Protesaun Sivíl, no liuhusi konsellu ne'e, membru governu sira, liuliu ministériu relevante, bele tau hanoin hamutuk, oinsá mak bele apoiu servisu APC nian kona-ba redusaun risku dezastre naturais. Selebrasaun Loron Mundiál ba Dezastre Naturais nian, loloos ne'e ami hala'o iha dia 13 de outubro, tanba ne'e Loron Mundiál ba Dezastre Naturais. Tapi ami adia tinan ida, tanba osan semana hirak liubá. Prontu, ha'u hakarak esplika ba maluk sira, husi média, katak ohin ami hala'o workshop ida-ne'e, konvida mós instituisaun, ministérius relevantes ne'ebé iha relasaun ho redusaun riskus ba dezastre, ne'ebé ami atu halo konsellu protesaun sivíl. Iha konsellu ne'e maka membru do governu sira ne'ebé tuur iha ministériu relevante, bele tau hamutuk hanoin oinsá atu bele apoiu APC nia servisu ba redusaun risku dezastre. Hanesan Ministériu Transporte e Telekomunikasaun, Ministériu Saúde, Ministériu Finansas, Ministériu Florestas, Ambiente, ministériu sira ne'ebé mak ami bolu mai, tuir ami-nia dekretu-lei, sira ne'ebé mak servisu hamutuk oinsá atu bele haree ba programa redusaun risku dezastre. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.